Qo sara na sema tiko yani. O ia. Sa vo rairai nako sara ga na itaba. Na itaba ni droini, e? Nako vakalevu, io. Totoka. E. Io, kila sara ga. Sa sete, e? Okay. Io, vinaka sara, vakarorogo tiko mai na lewe ni koro. Ena veiyasai Viti, veiyasai vuravura. Bula vinaka, bula vinaka na sema tiko mai. Ia. Sa laga tiko na neitou sere mai Nabukebuke. Isa. Naka vakalevu sara tau na nomu solia mai na nomu gauna, e, io. Me tou mai veitalanoa qo mada ga tau sa levu na qasenivuli sa ra veitaratara mai. Io. Na vuku ni droini. Io. Au kila ni na oti ni daru veitalanoa, mo qai solia tiko ga mai na nomu email, e? Nomu naba ni telefoni kevaka so ra via veitaratara yani, e? Ia. Ia, sa donu. Ia. Isa, vinaka, vinaka, vinaka na bukebuke. Ia. Mai, ratou mai laga sere tiko ratou na matasere cava lavo, Cripple Serenaders. Cripple, ia. Ia, Cripple, e? Cripple Serenaders. Na yakavi vinaka nikua, vakabula sara tiko yani vei kemuni kece na vakarorogo tiko mai na yakavi vinaka nikua. Siga Tusiti tiko mai Viti, siga Moniti tiko qo e ke, e Hawaii, e? Taura sara tiko yani qo noqu vakavinavinaka vei kemuni kece na 100 vakacaca o ni vakarorogo tiko mai. U, totoka, totoka vakaoti sara na nomuni veitokoni tiko mai ena kaci malumalumu e gole yani na siga nikua mo ni gole mai mo ni mai vakarogoca na neirau veitalanoa kei dua na turaga qo e duatani sara toka na nona taledi. Taledi ni boroboro, taledi ni droini, eda marautaka ni ra tu ira na wekada iTaukei era kilai tani ena so na buturara vaka oqo, e. Ia, cola vina tau. Ia. Cola, cola vina, cola vina. Cola vina, vinaka vakalevu sara tau na nomu solia mai na nomu gauna, au kila ni o ni turaga osooso. Keirau vakavinavinaka ni o solia na nomu gauna me daru mai dabe vata na yakavi vinaka nikua, me daru mai veitalanoa ena vuku ni nomuni itavi o ni qarava tiko. Na mawe ni ligamuni e sa vakilai ena veiyasai Viti, vaka tale ga kina ena veiyasai vuravura. Ia, me tekivuna na nodaru veitalanoa, au kerea mo ni vakamacalataki kemuni mada na vanua o ni cavutu mai kina, na nomuni koro ni vasu beka, kei na vanua o ni vakatikotiko kina, kei na nomuni tabana ni cakacaka o ni matataka tiko tau. Vinaka, bera ga niu vakamacalataki au, taumada au vakavinavinakataka na turaga ena aua vinaka qoka ni vakatara e dua na gauna me vaqoka na kena irairai me rawa ni da veirogoci domo ena tavata ni veiqaravi qoka, vata kei vuniwai Doctor T, vuniwai Tarisi na yakavi vinaka nikua. Vakavinavinakataka ni sega niu na tadra tu ni na dua na siga ena na veitalanoa me na raica tu mai o vuravura, vaka kina o ira na wekada ena yakavi vinaka nikua. Au taumada au na via vakamacalataki au, au na yacaqu o Aporosa Dromalu. Au cavutu mai na koro o Drobuta, ena loma ni koro, ena loma ni colo kei Navosa. Au lako mai na yavusa o Noimalu, ena mataqali o Noedranu, mai na tokatoka o Naduya, Nadua Yabe. tikina na ikoro, ena yasana o Nadroga kei Navosa. Au vasu ena koro Nukusere, ena yasana o Namosi, na marama na tinaqu e lako mai na mataqali o Tubalevu, ena yavusa o Nabukebuke, na tokatoka tale ga o Tubalevu, mai na loma ni koro mai Nukusere, mai Namosi. Ia au a noqu bula taucoko, au a susu, au tuberi cake tu ga mai na koro Namuamua, me yacova mai na siga daru veitalanoa tiko na koro. Isa, o, vinaka vakalevu sara, vinaka tau na nomu wasea mai na vanua ni cavutu mai kina, kei na nomuni koro ni vasu, kei na vanua ni susu kina. Marautaka sara vakalevu na tiko na isema ni veiwekani, ka rawarawa kina na kena laurai, ka vakavatukana kina na kena laurai na mawe ni ligamuni tau, e. E so tale beka ga era na lomatarotaro tiko beka, isa, rau lai veitalanoa tu vakacava rau na veiwekani qo. Au via vakavinavinaka sara kina vei Lavo, Lavo Tamairokobati, ena nomudrau veitalanoa tiko mai na vica na macawa sa oti, dua na ka na nona marautaka tiko o koya na tiki ni aua oqo me daru mai veitalanoa. Tukuna tiko o koya, isa, au kerekere sara ga i Tini Rokobati ke osooso tiko na nomu porokaramu me ruku na yaloma o Lavo. Vinaka, vinaka. Io, sa qai mani ubita kaba e valu na itaba ni nomudrau ini. Dua na ka na levu ni nodra qoroqoro tiko mai o kora na Tako, kora na Lavo, ena nodra vakanakonako tiko mai na rairai nako ni koya o Cakavi, e kila o Viti, e kila o veiyasai vuravura. E valu mada na itaba o biuta vakagalo nikua. E sorokiti keitou ni keitou qai vakaraica na taqa ni veva. Sa ma vica, rua tale beka na drau vakacaca na tamata tabusaka yani. Era sa saravi na nomu italanoa, vica sara na qasenivuli sa ra veitaratara mai, na nodra na kwati tiko me ra veitaratara ya, ena vuku ni droini. E vica na koronivuli era na kwati tiko me ra sureti koko, e? Ia, se bera mada na i, daru lesu tale mada na daru veilagoyaki qoi, me lesu tale mada na gauna cava mada tekivu kina na nomu sa raica na taledi ni nomu dau taleitaka na droini. Na droini, se na nomu dau taleitaka na boroboro. E rawa beka ni wasea e valu na veikoro na vakarorogo tiko mai vakagalo nikua. Vinaka, au a tekivu ga niu se gone lailai, se tekivu mai na vuli, dau caka tu na veika me dau caka mai koronivuli na droini. Au dau sa tekivu tiko mai kea. Ia, na veika vakavuli au malumalumu sara kina, au sega soti sara niu rawaka na veika vakavuli. Mai yaco koso tu ga na noqu vuli ena kalasi walu ga. Ia au vakavinavinakataka na Turaga ni solia tu e dua na taledi me rawa tu kina ni au rawata tu kina na noqu bula kei na bula ni matavuvale. Kau a sega niu dau guilecava na dau vakavinavinakataka tiko kina na Turaga baleta ni o koya ga e vakavuna na veika kece. Tekivu mai na noqu boroboro, au a sega tu ni namaka tu meu na yacova sara e dua na vanua, me vaka niu lako tu ga mai na kesakesa, mai lako na sign writing. Io, au vakavinavinakataka na Turaga ni veika taucoko ya e lewa tiko o koya, a vakavuna tiko o koya na yakavi vinaka nikua. Sa dina, vinaka vakalevu tau. Ia na vuku ni nomu sa qai mai digitaka na nomu cavuta toka ya na kesakesa, e? Kesakesa vata kei na sign writing. Au vakavinavinaka vakalevu vei kemuni tau na nomu vakamacalataka mai yani ni o ni vakaraitaka ni sega soti ni kaukauwa, e? Na nomuni tabana ni vuli. Ia e sega ni vakalailaitaki iko. E tiko ga na nomu tatadra. Ia bau tu tale, dua tale na tatadra o a nanuma tiko me vaka e dua na nomu cakacaka o na nanuma mo na laki vakaitavitaki iko kina, se sa lako tiko ga na yalomu ena vuku ni kesakesa se na sign writing. Na gaunisala cava o qai muria mo gole ena vuku ni kesakesa kei na volai ni, se na sign writing ko ni a cavuta tiko mai ya. Io, vinaka, au na gauna au sa qai mai, au vinakata meu sa yacova e dua na vanua. Ia. Au a cakacaka mai vua na dua na turaga ni Viti na vakabani tiko na gauna ya mai Vatuwaqa, o Ratu Tuvuki, Joni Vuki, turaga ni Tailevu. Koya bau via dua toka na vei keda na noda, na wekada na iTaukei, e vakabani na gauna ya. Au a lai cakacaka tu vei koya. Ratou a, na gauna ya se bera kina na kena sa tu na gauna nikua me vaka na computer. Vica na turaga keitou a cakacaka vata kei, e dua, au a taura rawa ni o koya matai beka ni gone ni Viti. Turaga ni Viti, a kila na cakacaka qoka. O Ratu Filimone Rabuatoka, na turaga ni Rewa. Na turaga qoka e vukei au sara ga vakalevu. E levu na ka au vulica mai vei koya. Na me vaka na volavola, vaka tale ga kina na kesakesa. Na gauna sa vakarau me sa cegu na nona cakacaka, sa qai kacivi au o koya e dua na siga, sa qai tukuna o koya vei au, vakarau daru na veitalatala, au na solia vei iko e dua na noqu iloloma me rawa kina ni vukei iko tu. Na iloloma ya, au vakayagataka tiko na gauna nikua ya na kena dau mix-taki na iboro, a? E vica ga na kala me tiko ga vei iko, e tolu ga na kala, me vaka na dromodromo, na roka damudamu, na vulavula, kei na karakarawa. Na vica ga na kala oqo ka e rawa ni o mix-taka mo kunea kina na veiroka taucoko o rawa ni o sa vakayagataka tu na gauna nikua. Koya a vukei au sara ga kina vakalevu, levu na ka au a vulica mai kea na kesakesa, vaka tale ga kina na sign writing. O sa lako tu na gauna nikua. Sa vakavinavinaka vakalevu iko tau na nomu cavuta na yacadrau na turaga oqo. Me vaka vei keda ena, ni da toso tiko na noda bula, da sa mai yacova e dua na tabagauna, eda na dau rai lesu, e? Eda na dau rai lesu ni da raica na liga ni Kalou na nona kauti iko voli, e? Ena nomu sasaga tiko mo vakamuria e dua na gaunisala mo na laki yacova e dua na vakaitagedegede ni nomu tatadra, e? Nomu cavuta toka mai ya Ratu Jone Vuki kei Ratu Filimoni Rabuatoka. Au kila na vuqa vei ira na wekadrau na turaga oqo era na vakarorogo tiko mai nikua, e? Totoka sara na nomu cavuti rau ena nodrau veivuke vei kemuni tau, ni rau sa raica tiko beka ni sa tiko ga vei kemuni na taledi, e? Rau sa qai tokona yani ena nomu tatadra kei na nomu sasaga ni o cakacaka tara. Dina sara. Dua na ka ya au dau raica vakawasoma, tau na vuku ni, au kila ni vuqa vei ira na itubutubu era na vakarorogo tiko mai nikua, e? Vuqa na gauna era na rai mai na itubutubu era na vinakata mera biuti ira na luvedra mera laki vuli beka na university. Se ra mera lako ena tabana beka ni lawa, se na vuniwai, se na pailate. Ia, e tiko tale eso na mataqali cakacaka vakataka o ni cakava tiko qo. E lako sara ga ena liga kei na taledi sa tiko rawa, e. Ia, au sa qai rogoca qo i tau ni o ni a vakaitavi ena rua na yaloyalo e a laki caka yani e Viti, matai na Anaconda vata kei na Survivor. E rawa ni o vakamacalataka mada mai Vatuwaqa ki na yaloyalo qo na Anaconda vata kei Survivor. E rau sema vata vakacava rau qo, tau? E vinaka. E vinaka na, me vaka na Anaconda, au a, na gauna sa tekivu kina na Anaconda, au a se bera niu a tekivu vata kei ira. Au a tu mai vale, qai lako yani e dua na wekaqu, na Anaconda. A qai kauta yani o koya na nodratou T-shirt ni department, sa qai lai kerea o koya vei au. Tukuna o koya, taciqu, au kerekere mo printaka mada na neitou T-shirt. Cakava mada dua na kena sabolo. Me tautauvata sara ga na kena e lako mai, e kau mai valagi, mai Merika. Sa qai tukuna vei koya, io, okay, au na tovolea, au sega ni kena dau, au na saga na noqu igu meu na cakava me vaka sara ga na kena e kau mai valagi. Au sa qai mai cakava yani, tukuna vei koya, qai lako tale mai na yakavi qai mai kauta. Na noqu sa cakava kina, Sa lesu mai o koya me Raina, sa dua na ka na nona marautaka. Me lako yani o koya na siga tarava me lai cakacaka. Sa dara yani o koya na sikaleti. Qai raici koya mai na nodratou head of department ni marine, mai na veiqaravi na tabana ni yaloyalo, a? Io. Sa qai tarogi koya, "Io, volia vei na nomu sikaleti?" Sa qai tukuna o koya, "Sa qai dua na taciqu, koya e dau kesakesa, koya e cakava vei au." O na turaga qoka sa qai lako o koya vei iratou na art department. Sa dina. Eratou vaqara tiko o ratou e dua me cakacaka vata kei iratou. Sa dina. Sa qai lako o koya, sa qai vakaraitaka, sa qai tukuna mai na art director, sa qai tukuna o koya, "Au vinakata sara ga me lako mai o koya me cakacaka vata." E sara ga na katuba ni noqu lako yani. Sa lako yani, sa lai raica. Au sa mani lai tekivu toka i kea mai na caka sikaleti ga, e dua ga na sikaleti. Kau a sega ni kila ni katuba sara ga ni noqu a curuma yani na vuravura levu ena siga ya. Sa dina. Io. Wow. Maleka sara ga, e, da qai raica na, ni, o kila na kena lako ga beka vakanamosi, o rai ni suka e muri, e? O rai na e liu, e, o ni bau mai o na tacimunai, o rai ni yalolailai, ni mai kerei koko, o rai ni ovoro, o saga na mo rawata na koya, na turaga nai mo, me yacova sara nodratou sa lai raica mai o ratou na turaga ni Merika. Totoka sara na. Isa. Vinaka. Wananavu sara ga. Ia vakacava, e, rau tautauvata na Anaconda vata kei na Survivor? Qai vakacava na Survivor? Rau duidui na gauna ratou sa biubiu kina. Me oti na yaloyalo sa qai, me vaka ga na ka e dau matau tu vei keda. Au kerea na nomu address me rawa ni da veitaratara. Sa qai, na gauna ya au kila se bera kina na email address sa keda sa da vakayagataka tu na gauna nikua. Donu. Au sa qai vola toka ga na yacaqu, sa qai solia vei koya vata kei na address ga ni me vaka ni keitou tiko ga i Navua. Ia. Au vola toka ga i kea na yacaqu ga. Sa mani oti na yaloyalo ratou sa lako. Gauna sa qai lai lako mai kina na Survivor. Se bera ni lako mai na Survivor, liu mai, liu mada mai liu e vica tale na yaloyalo me vaka na Beauty and the Geeks. Vata kei na The Big Adventure. Ko na yaloyalo na The Big Adventure e caka mai Mana. E liu mai na The Big Adventure, qai muri na Beauty and the Geeks. Gauna ratou lako mai kina ya, o ko na art director lako tiko mai na Beauty and the Geeks, sa tara tiko mai o koya na yacaqu. Sa kila tiko mai o koya na yacaqu. Ni o yau au a sa cakacaka mai vakalailai vata kei ratou na Anaconda. Sa nona yaco ga mai Viti sa vaqara sara o koya, sa qai mai toboki au na noqu a lai boroboro tu ina hotel na Beach House. Sa dina. Ia sara ga au sa qai lai me keitou sota, sa qai tukuna o koya vei au, vinakata e vula tolu qo keitou na caka yaloyalo tiko mai Mana. Au vinakati kemuni me datou lako vata i Mana mo ni cakacaka. Au sa lako sara ga i kea. Ni oti na Big Adventure, mai cegu toka vakalailai loma ni rua na vula, basika tale mai dua tale na Beauty and the Geeks, e mai caka ina Beach House. Sa qai mai lako caka na Beach House ya na Beauty and the Geeks, sa qai tekivu ga. Au sa tekivu rawa tiko, se bera ni tekivu na dau vakatokai na pre-production, e? Se bera ni caka na kena ka dina, keitou sa lai set up rawa i liu. Au sa mai tekivu sara tiko i kea. Sa dina. Ia na nomu sureti mo lako i Mana, vata kei na nomu lai tiko mai na Beach House, na cava sara mada na cakacaka o cakava? Na nodratou kerekere mai vei koko mo vakacakacaka. Io, o yau, me vaka ni noqu lako i Mana, e levu na ka au cakava me vaka na keitou na art department e involve vakalevu na kena dau caka na backdrop ni yaloyalo. E so na ka e vinakati mai me caka me boroi, me vaka tu e so na, me vaka na ka ni qito, me caka vakatotolo na kena boroi, me caka vakavinaka, me caka na setup. Koya au a lai tekivu kina. Keirau mani cakacaka vata kei na dua na turaga ni Samoa sa tu mai Amerika, mai Hollywood. O Lori, na gone ni Samoa qo e vukei au sara ga vakalevu. Ka qai vakaraitaka o koya vei au na iwalewale ni cakacaka na yaloyalo, na ka me da cakava. Na yaloyalo e, o iko mo vaka mo totolo tiko na ka iko cakava, mo kua ni vakaberabera. Baleta ni yalataki ga na gauna ga e soli kina vei keda mo cakacakataka na ka e dodonu mo cakava, ni bera ni lai caka na veitaba, e vakatoka ya. Na gone ni Samoa qo keirau veivuke sara vakalevu. A vukei au sara vakalevu o koya. Na gauna keirau a cakacaka vata mai kina mai Mana na yaloyalo na The Big Adventure. Sa dina. Isa, kena ibalebale Lavo. Rairai rawa ni wale na qo, e dua na gauna qo e sa keimami raici koya e Hollywood. E rawa? Vakadua, vakadua. E rawa sara na. Orait, au kua, e? Kevaka e rawa vei Lori, na turaga ni Samoa, me vaka tiko mai vanai, mai Hollywood. E warai, e cava na vuna e warai ni boya o koya? E rawa? E dina sara. Io. Isa, totoka, totoka. E levu sara vakatataro tiko mai ena nodra na kwati me ra kila na matailalai ni nomu vakacakacaka, e? Na nomu vakabau e Mana, na nomu vaka tiko ena beach house, na cakacaka cava o cakava. Qo sa qai matata qo, e? Ni o tiko na tabana ni art department, o sa na qai cakava o koya na backdrop. Kena ibalebale na gauna era vakaitavi tiko o koya na, ko ira na soli vukivuki, era na vaka ga e nanumi tiko ni ra tiko sara ga na vanua na, ia o koya droinitaki. Io. Io. Naba dua, naba dua. O, totoka sara na. Ia oqo e sa koya tiko Lavo Tamarokobati. Kevaka o bau e Hollywood, o koya tale ga vei boya vata kei koya. Kerekere. Ia me keirau bau vata sara, au kerekere. E qai raitaka mo Arnold Schwarzenegger, o cei tiko tale. O Rocky tiko o cei. The Rock. Lavo, Lavo na Rock. E? O Dwayne Johnson, e? Me qai raitaka mo na Rock, rau sa boya, rau na koca na vati. E? Vinaka, vinaka. Totoka, totoka. Io, e valu ra taro tale tiko mai qo, vei kora na sarasara tiko mai. Isa, vakanakonako tiko vei kora na sarasara tiko mai, manako, manako na. Io, ra vakanakonako tiko mai vei kora na qo, io. Na sema tiko mai, na vakalevu na veitokoni. Isa. Vinaka, vinaka. Sa rui vinaka na Kalou, e? Nona kauti koya mai nikua, me daru mai veitalanoa, vakanakonako vei Lavo, vei kora kece na Lavo na Tako. Era vakarogo tiko mai. E valu ra taro tiko mai baleta na yaloyalo na The Big Adventure. Vata kei na Beauty and the Geeks. Na, e cava e vola na koya o vulice ena nomu vakatusara vata kei kora na bau mai vana Amerika. Kila ni o keda mai Viti, da qai raici kora na bau mai Amerika vaka, e, da raici kora kaba tu. E, baleta ni ra bau mai na vanua ni yaloyalo, e levu nodra ilavo, da kila ga sa, o rai ni rogo ia na 10 na dola na saqa moli, sa rogo na milioni, e? Io koko, o tekivu na mai, o tu na mai Nukusere mai na Muamua, o qai bau sara, o yaco na kalasi walu, o vatu maliwai kora sara tu ga kora na milioni. Kora tu vei kora na milioni, ia. Na cava e vakayaloqaqataki koko vata kei na nomu, na koya vulica na nomu vakatiko vata kei kora? E vinaka na, e dua na vuli levu au vulica na noqu cakacaka wavoki tu na yaloyalo. Na gone ni Samoa qo, keirau cakacaka vata mai Mana, e dua na itukutuku e cavuta o koya vei au, tukuna vaqo o koya vei au, au tale ga e dua na gone au susu tale mai na koro. Na tukuna vaqo o koya vei au, kila ni sa ma soli vei koko e dua na opportunity, ma dolavi vei koko na Kalou. Kua sara ni o vakamalumalumu. Saga na nomu igu taucoko mo rawa ni o cakavi e dua na ka me rawa ni ra kilai toka ia na tamata. O na itukutuku e, o dina ni o me vaka au sa ma cavuta oti. Au malumalumu na veika vakavuli. Au wari niu raica niu malumalumu na veika vakavuli. Au raica tiko ni dua na Kalou eda qarava tiko, koya e cecere cake sara, koya e solia vei keda na vuku, na yalomatua, me ra vakacalai kina, me vakacalai kina na nodra vakanananu na tamata, ni ra na ka e so ni na sega ni rawa, ni sa tiko na Kalou e rawa na ka taucoko, e? O, vakadua. Dina sara Navi, dina sara Navi. Vinaka, manako saka vakalevu Lavo, rogorogo naka nomu vakamacala, nomu veibulai tiko vei keimami, e? O Lori, au sa na kaciva toka mada ga o Lavo, o Lori mai Samoa, e? O Lavo. E rogorogo naka nona kua, e? Ni susu mai na koro, o Koko tale na susu na koro, o tamai Rokobati qo susu na koro, e? Kevaka e rawa vei Koko, rawa vei Lavo Lori, rawa vei Lavo tamai Rokobati, ena vanua sa biuti Koko ia na Kalou, au rai dua na kua e dredre. Dina sara. Isa, veivakayaloqaqataki dina. Dua tale na taro e bau tiko mai qo vei kora na sarasara, e valu era dau taleitaka vakalevu na sarava na Survivor. O yau tale na dau vei kora. O yau dau dua na yaloyalo qoi, e rawa ni vaqesa na kuro ni vakasaqa. Mo vabauna, mo vasaravi na Survivor. Isa, io, vinaka. Na rawa ni wasa mada mai vakalada, baleta au biuta kabi tiko dua na itaba ni o koya na dua na droini levu e volai tu ia na Survivor, e? Ia, io, na nomu vakacakacaka vata kei koratou na bau mai Nai, mera bau mai mera cakava na yaloyalo ni Survivor. Na nomu kerei mo vadroini, na cava ratou kua vei Koko vata kei na nodratou vakanananu vei Koko, me vaka me ratou kua vei Koko. Avarasa, qoi na kua qoi mo cakava, e caka vakacava na veivosaki Nai? Ia, madonu, na Survivor, na gauna au tekivu cakacaka na Survivor. E vaka au sa vakamacalataka oti, sa oti mai na rua na Beauty and the Geeks vata kei na The Big Adventure. Via oti toka beka ga e tolu na vula. Io. Sa mai tekivu na Survivor. Keitou sara ga, keitou a kacivi o yau vata kei iratou le vica tale na gone ni Viti. Io. Vata kei vica na gone ni Idia. Me keitou a lai tekivu cakacaka. Qai ni Survivor, sa da kila tu, sa da raica tu ni Survivor e yaloyalo levu. Sa, io, me vei au, ena vula ono na nomu na lai tiko i mana, o na cakacaka tiko na yaloyalo. O yau ena vu ni yaloqu me vaka niu kila ni Survivor e ka levu, au sa kila o yau, e levu sara na ka levu au na vulica mai na Survivor, baleta ni e yaloyalo kilai, e levu na ka me vaka na ka ni cakacaka, me vaka na art au na vulica kina mai vei iratou na Survivor. Sa mani au mai tukuni vale, keitou sa veitalatala, au sa gole. Au lako yani matai ni siga, au via talanoataka ga vakalailai. Io. E vica keitou a lako vata yani, o ira, e so era vulica na cakacaka oqo ka na droini, e? Ra vulica na droini, e so ra kila na art, na kena veimataqali. Ia au lako tu yani, e sega sara tu ga ni bau dua na, e dua na ivola ni vuli se na ka e tu vei au. Dua ga na ivola au a kauta tiko yani na me vaka ga na reference. A vola vei au e dua na turaga ni Australia sa dau, sa tu mai Amerika, e levu na iyaloyalo e kilai tale ga kina, o Richard Jensen na yaca ni turaga. O koya me vaka tu me neitou art director tu o koya. A mani lako yani sa matai ni siga lako yani sa lai caka sara na interview. Au sa raici iratou na lewe vica ratou sa dabe tiko, sa ratou yadua toka na file, au sa vakaraica tiko na veika e ratou sa rawata, ratou sa vulica rawa mai, e. Ratou interview o ratou, sa oti, sa qai otioti o yau. Na marama ni China e interview taki au. Tikitiki China toka na marama. Tukuna vaqo ko vei au, keirau sa lako yani vakabula ga, tarogi au sara na university ni art cava o ni vuli mai kina. Sa qai tukuna vaqo vei au. O yau sega ni vuli. A vakaraici au tu o koya, sa qai cavuta vei au na nona, sa qai kaya vaqo o koya. O kila vakacava me o rawa ni o na cakacaka na iyaloyalo, baleta o sega ni vulica mai e dua na ka me baleta na cakacaka na iyaloyalo. Au sa raici koya tu, qai vaqo o koya vei au, e dua na ivakadinadina e tiko me rawa ni keitou a kila ni ko sa cakacaka mai so na iyaloyalo. Au sa qai solia vei koya na ivola na reference, e a vola na turaga qoka. Sa solia kina vei koya. Sa wilika ga o koya na ivola, qai raica ga ni sign toka i ra o Richard Jensen. Sa vuki ga mai o koya, sa raici au, sa tukuna o koya vaqo vei au, congratulations. O ratou na lewe vica ko ratou na vulica mai ya. Sa ratou tukuna sara ga vei ratou, kemudou dou sa na vakasukai lesu tale, dou sa na gole tale i vale. Sa na tauri ga o koya na turaga qoka me cakacaka ena Survivor. Sa na ga na Wow, amen. A lai curu yani na iyaloyalo. Mo cakacaka na sava ena. E, sa manako, manako vakalevu Lavo. Marogorogo nako na nomu lako qo. Io, nomu talanoa. E valu mada ga vei koya ra vakarogo tiko mai qo, era kurabui tiko. Au vakanakonako vei koya, na yalo tiko vei koya. O rai vakadua ni o yalo lailai. O rai mada ga ni dua na nomu file. Au nanuma sara ni sa taro mai na marama na university cava o vakavulia. Voleka sara mo koya, au vuli na university mai Nukusere. Drau bula, drau bula. O university levu ga tiko mai Namomo vata kei Namosi, e? A koya sara na. O, io. Io, me ratou vakacegu tiko mada mai Navosa. Me sa nodratou cagi mada mai Namosi, e? Na veilagoyaki qoi. Nodratou cagi mada mai Colo nikua. Vinaka, vinaka. E, sa totoka sara ga vakaoti, sa dua na italanoa na ena tara, e vuqa vei koya na vakarogo tiko mai, ni valu na gauna ena bau mai vei keda na yalo lailai, na yalo ni noda tukuna vei keda. Isa, o yau yaco ga na kalasi walu. O yau warai tu ni dua noqu sitivikiti. Warai mada ga ni dua na tiki ni veva e kau tu mai qo vei au. Dua na ivola. Dua ga na saini. O Tutua Richard Jensen. Marogorogo nako sara na va. Io, sa na kacivi mada ga o Richard me sa tako, e? Tako Richard, Lavo koko. Io. Vinaka, vinaka. Isa, o mada ga na noqu saravi tiko na itaba o biuta mai, na itaba mai ni Survivor, dua na ka noqu marau. Baleta au dua na yaloyalo qoi, au dau taleitaka vakalevu. Dua na gauna na au bau e Vanuatu, au raica dua na baravi nai ni tu ia na sign levu ni Survivor. Na gauna sa mai oti ia na Vanuatu Survivor Series, ratou warai ni biuta bale na kena, na sign. E biu kaba tu na. Io. O koya na saravanua ra bau ya, ra bau sara vasarasara, vatukuna vei koya. Na vanua qo eratou bau mai na Survivor. Dua tale na gauna na au bau sara e Palau. Vacaka tale na Survivor Palau. Keitou bau sara dua na yanuyanu nai na Rock Island. Tiko tale na dua na yanuyanu nai, ratou biuta tale tu na sign ni Survivor, ratou warai ni biuta bale. Io. Qoi tale ga noqu raica na itaba ni vanua na ka o droinitaki. Dua na ka na noqu marau, na noqu saravi, na cakacaka ni Kalou, na vanua e ko tiko ia, e warai ni vakayalolailaitaki koko. Au vakanakonako sara ni valu vei koya na vakarogo tiko mai qo dua na ka na nodra marau. Ia, au kila tale na i Lavo ni tiko tale na nomu dau droini ga vakataki koko, na nomu vica na itaba au sa biuta kaba tiko vei na taqa ni veva ni Facebook, ni volamata. Me baleta na kena maketetaki na nomu droini. O dau cakava vakacava na kena volitaki na nomu droini kei na nomu boroboro? O, io, vinaka, io, me vaka ni sa tu nikua na mona livaliva. E levu ga na droini au dau cakava, na gauna ga sa caka oti au dau tabaka. Ko ga na ivolamata ga, ko eda sa dau vakayagataka tu nikua, e? Au dau tabaka ga, au sa biuta cake sara tu. Au vakaraitaka ni dau kena icakacaka ni au sega ni tekivu cakava. Au tabaka rawa baleta me ra na kila tiko mai o ira na raica tiko mai. Ni na kena tekivu, vata ni kena lai cava tale e dua na cakacaka. Au cakava tiko na gauna oti ga, au sa dau tabaka, au biuta cake na ivolamata. E levu sa ra dau raica mai, sa ra dau taroga mai, vica na kena isau. Vakabibi vei kedatou na tiko i Viti. Sa ra dau qiri mai, au sa dau veicakava ga, au sa dau veikauta yani vei ira na droini me ra vinakata. Sa so tale ga sa vica na yabaki sa oti sa yaco sara yani valagi, Australia, e New Zealand, era dau lako mai na ota. So ga vei keda na noda ga na iTaukei sa ra tu mai valagi, era dau lako mai Viti, era dau mai volivoli tale, era dau mai kauta lesu tale i valagi. Sa totoka sara ga. Totoka vakalevu na nomu italanoa Lavo. Ia au raica tale tiko na ni o koya ko dau vakayagataka vakalevu na veivoli vakau iTaukei ni volamata. Io. Io, baleta ni nona gauna dredre tara tu nikua o vuravura. O Viti tale ga, e dua tale ga na ka tale ga au dau cakava, au dau tabaka tale ga, au dau biuta tale ga na veivoli vakau iTaukei. Me ra dau kila tale ga ni so tale ga vei keda na iTaukei era cakava tale tu ga e so na cakacaka vaqo ka. Ra dau nanuma tu ni ra dau kila ga o ira na vulagi, o ira na vavalagi, na niu qai mai sarava toka na taledi e tiko vei kedatou na iTaukei. E vinaka cake sara mai na kena ra dau cakava o ira mai, o ira na vulagi, e? Sa dina. Tiko sara vei keda e vinaka cake sara na nodra cakacaka. Niu dau vakaraica tiko. Sa vinaka Lavo. O rogo tale na ni drau qai mai sota keitou mai Rokobati na ivatavata ni veivoli vakawa iTaukei, e? Io, io. Toka tale na dau ruku ya, ia dau vasarasara tu. Dau sara na vasarasara tu, saravi koko sara. Vinaka, vinaka. Io, manako sara na totoka vakaoti. Ia, e valu, qai dua na, yaco dua na gauna mo qai se bera ni cava ni daru veitalanoa, mo na qai soli tiko mai na nomu naba ni telefoni, se na nomu email, me valu sara tara tiko mai na gaunisala cava me ra veitaratara vei koko. Au kila vei kora na vakarogo tiko mai, dua sara ga na ivatavata qoi me ra kunei koko ia, na veivoli vakawa iTaukei, e? Io. Donu. Dua tale na ka au via tarogi koko ia me baleta na, e dua tiko beka na nomu kabani ni boroboro baleta na nomu sa raici kora na, vo tale beka ni cauravou, so tale dua tale na so na gone yalewa, te so beka na itabagone era tiko na nodra taledi ni droini. O sa qai cakava e dua na nomudou isoqosoqo. Rawa ni vakamacalataka mada se e tekivu vakacava nomu rai me baleta na isoqosoqo nai? Io, vinaka, keitou e vica tiko na turaga keitou mai biuta vata tiko e dua na neitou isoqosoqo ni cakacaka qoka. Keitou vakatoka tiko na neitou isoqosoqo me na AMPS. AMPS e biu kece tiko kina na yaca i keitou. Au rawa ni vakamacalataka mada kina vakalekaleka. Donu. Na A, na yacaqu o yau, Aprosa. Na M, e dua na turaga naita, na gone ni turaga naita mai Tailevu. O Misi, o koya dau, kena dau o koya na caka graphics. Graphic artist, e? Se Misi Vulivosa. E dua tale na P, e dua na turaga, dau kila ni rawa ni na kilai koya, dau tu tale tu ga vakalevu mai na, dau University ni Rewa, dau droini tu vata kei noqu dreu Anare Somumu qo, Panapasa Belena. Panapasa Belena. Kei na kena iotioti, na dua tale ga na turaga ni Vanua Levu, Silio. Oya, keitou na lewe va qo, na keitou sa dau sota vakavica tiko mai Nadi, na keitou sa mani navuca me sa dua na neitou isoqosoqo. Keitou sa na tekivuna me rawa kina ni keitou cakava na neitou tabana ena mona livaliva, me kilai yani vuravura e Viti na veika keitou cakava tiko ena droini kei na so na ka keitou cakava tiko, me rawa ni ra kila mai kina ira na wekada, me rawa ni ra veitaratara mai ka rawa ni ra volia tale ga kina e so na iukuuku ni vale, e so tale ga ra dau vakayagataka na iloloma, vaka keitou dau cakava tale ga keitou na portrait. Vaka dau vakabibi me so ra dau lako na siga ni sucu kei na vakamau. E dau vakau ga mai na itaba vei keitou, keitou dau qai mai cakava ga, dau soli tale yani vei ira, ra dau sauma, ra dau vakayagataka me ra nodra iloloma ni dua na siga ni sucu se dua na vakamau, e. Koya ko vakatokai keitou tiko kina na neitou isoqosoqo na AMPS. Vakabauta ni na dua tale beka ga na siga, keitou na qai tiko taucoko, me keitou tou qai veitalanoa, qai lako tale ga kina na neitou, me ra kila tale ga mai o ira ra vakarorogo tiko ena yakavi nikua. O, totoka, totoka vakaoti. Dua na rai nako sara na nai, e, na nomudou mai cakacaka vata, vakauasivi tale ga na COVID-19, e, ko na mate bau tiko qo ena veiyasai vuravura. Ia, dou qai bau vata mai, mo dou yalo vata, mo dou veilomanitaki, e, na nomudou taledi, totoka sara ga. Kena ibalebale na yaca taucoko na o Aprosa, o Misi. Io. E, kena yaca vakalekaleka, e. O Panapasa, vata kei Siri, Sirio. Silio. O Silio, Silio. O, totoka. Kena ibalebale kevaka e so ra na kwata me ra veitaratara vei kemudou vei na AMPS, e rawa ni ra raici kemudou tale na ivolamata? Io, se bera tu ni keitou biuta cake tiko na ivolamata na, se qai, io, se qai caka tu ga na neitou layout, na kena create-taki dua na neitou logo. Me keitou qai register, me na qai biu cake, me ra na kila mai o ira na wekada. Totoka sara ga. Oi, madonu, madonu. Ia, kevaka sa na caka e dua na ituvatuva, e dua na gauna mai liu, qo veitaratara tale mai, rawa ni qai dua tale na nodatou veitalanoa, e? Vata kei iratou na vo ni turaga. Turaga tolu, me qai dua tale na veitalanoa me wasei na vuku ni nomudou isoqosoqo, e? Sa vinaka vakalevu Lavo. Ia, mai na nomu sasaga tiko, sasaga vata i koko, qo o sa via saga e dua na nomu isoqosoqo vata kei iratou na le tolu na turaga. Ia, au mai rogoca tiko ni tiko tale ga dua na luvemu gone yalewa. E bau vakavuli me sa vakacakava na nona diploma se degree ni graphics design. Rawa ni o vakamacalataka mada na ituvatuva qoi ni nomudou vuvale kei na luvemu gone yalewa? Io, vinaka, vinaka. Na noqu gone yalewa, au a nanuma de ratou na dua tale na tabana ni vuli ratou na vinakata me ratou na muri tinadratou. Ia. Au sega ni kila ni vinakata o koya me lai cakava tale ga o koya na diploma ni graphics artist. Au sa mani tukuna vua ni tou na kua ni da dau tarova na veika era vinakata o ira. Ka sa ra vinakata me ra lai cakava na tabana ni vuli qo, sa na biu sara ga baleta ya na ka e vinakata na yalona me cakava o koya. Ia, sa lai cakava tiko mai o koya yalewa, sa vo ga qo me na lai tauri vola, me rawa ni sa rawa ni tekivu na cakacaka me rawa ni keirau mai cakacaka vata mai vale, me na vadarai, me na voli eso na misini, me vaka ra cakava tu o ira na wekada na vulagi o ira na Idia, vaka kina vei ira tale eso. Era sega tale ni ra qai kauti ira tale mai tuba, me vaka me ra hataka tale mai eso mai tuba. Sa tiko ga na ratou na gone i vale era ni ratou veivuke, sa tiko na kila. Sa vuli ga mai na yaya, keitou sa mai tiko ga i vale, sa biu yani vei ira na ka me ra cakava me rawa ni toso tu kina na bula, e? A, dina. Dua sara ga na, io, reinako sara na, sa tekivu sara ga na loma ni matavuvale, dua tale ga na ka eda vuli tale ga vei iratou na vasu, me vaka o koya tiko, o koya na vulagi, e dua na ka na nodra biuta tiko na taledi, sa rawa sara tiko ga na bula ni vuvale, kevaka e tiko na tatadra kei na veitokoni mai vei kemudrau na veiwatini. Totoka sara ga. Kila rau na kalougata o ratou na gone i vale, nomu gone yalewa. Keimami vakanuinui vinaka tu ya vua. Ni na ra vuavuai vinaka na nona vuli, ena qai bau tale na mai me mai veitokoni. Au tale ga dua na ka au via cavuta e Lavo, na vuku ni noda dau vuli, noda gole lai vuli. Au kila e valu na gauna vei keda beka na taba qoi, o koya na noda itubutubu era dua na kwate, o vavuli, vacakacaka, o vacakacaka tale vua e dua, e? Vacakacaka vei na matanitu, te vacakacaka tale vei dua na kabani. Ia qoi sa veisau na gauna, donate tale tu ga qoi na gauna ni COVID-19, sa vukea na tamata me sa da dui cakacaka ga ena vukuda ga, me da raica na noda taledi, sa rawa sara tu ga ena bula, na cava nomu nanuma na tikina nai? E dina taucoko, e dina taucoko na veika dau vakamacalataka tiko. Me vaka ni dua na ka au raica, na gauna au a cakacaka vakalailai mai na dua na kabani na Active Sign. Mai Suva, e? Gauna au a tekivu tiko kina na caka sign writing. Mai na tekivu mai kea, au dau qai vakaraica na, o ratou na wekada qo era na vasu, era cakava na cakacaka, era dau vakatotolotaka ga, vaka me caka ga me rawa, me rawa ni kau. Ia na kena caka e dua na ka me caka vakavinaka, me maqosa, me rairai vinaka, era sega soti sara ni ra kauwai kina vakalevu. Ira vinakata ga ira me lako mai na ilavo. Koya na maqosa ni cakacaka, au rawa niu tukuna o yau e tiko sara ga vei kedatou. Vaka vei au i vale, au ni so na cakacaka ra dau lako mai, so ra dau tukuna, au vinakata mo kauta ga nikua. Au sa dau qai tukuna vei ira, vaqara tale e dua era ni cakava, me ra ni kauta ga nikua. Baleta au ni na cakava, au sega ni vinakata mo kauta e dua na cakacaka au cakava, me ra qai lai complain tu. Ia na ka qo e caka ga me rawa. Au vinakata me ra qai kauta e dua na ivoli ya, sa marautaka o koya, au marau tale ga au na nona kauta o koya, ni na lai levu tale na tamata era na lai raica mai, era na vakatarogi koya, e caka mai vei na ka qo? E a sara ga sa dua na gaunisala kena maketetaki tiko na veika eda cakava o keda. Isa, vinaka, vinaka vakalevu na veivakadeitaki tiko. Vinaka vakalevu na veivakayaloqaqataki. Kila vei vuqa vei keda na vakarorogo tiko mai vei keda na iTaukei, e, na noda isususu, vei ira na noda itubutubu, e, vei ira na noda qase. Ni ra tukuna vei keda na ka me caka, me caka vavinaka, e. Au kila na rogorogo naka sara na ka o mai wasa, vei keimami me kakua ni caka tu na me rawa. E, ni caka dua na ka me caka me maqosa, totoka vakaoti. Era vakanakonako tiko mai ko ira na sarasara tiko mai ena veitalanoa qo. Isa. Ena vuku ga ni kena cavuti tiko na nomu gone yalewa, vaka tale ga io nomudou lewe vale. E vuqa na itubutubu era vakarorogo tiko mai na nodaru veitalanoa. E cava beka so na nomu ivakasala? Me baleta na vuli. Me vaka au sa vakamacalataka tiko mai ni sa mai veisau na gauna, e? Na vuku ni leqa sotava tiko na vuravura taucoko. Ena vuku ni mate levu na COVID-19, e? Se COVID-19. Cava mada na nomu vakasala vei keimamu na itubutubu, keimami vakarorogo tiko yaqo ena vuku ni vuli. Vinaka. Vinaka. E rawa ni dua ga na noqu ivakasala vei keda na itubutubu, turaga, marama, o vakarorogo tiko mai na yakavi vinaka nikua. So na gauna e dodonu, ni gauna sa vuli mai na luvemu, e duatani na ka e vinakata o koya me cakava mai na gauna ni lai cava na vuli. O iko sa qai vaka mo tukuna vei koya, raica, o iko mo lai qasenivuli, o iko mo lai nasi, o iko mo lai vuniwai, e vaka tu ya. E rawa ni noqu ivakasala o yau, da biuta sara ga vei ira na luveda na ka era vinakata me ra lai cakava ni oti na vuli. Baleta ya era na taleitaka, era na lai cakava e dua na ka e rawa ni ka beka e sutaka na vakanananu, ka era sa bucina tu mai na dua na gauna balavu. Sega ni rawa ni o lai vaka mo ulabaleta yani na veika iko vinakata iko, mo sa tukuna ga yani vua na luvemu, sega, o iko mo nasi, o iko mo qasenivuli. Vakacava kevaka e vinakata o koya? Ko vinakata mo lai vuli matai, se mo lai vuli tara e dua na cakacaka me vaka na trade job kei na veika vaya. Nikua au rawa ni tukuna nikua, e dua na ka e vinaka cake me ra tara o ira na luveda. E so na cakacaka, me vaka na trade job, e? Ia. Vakatotolotaka me vaka qoka na nasi, se na qasenivuli, se na vuniwai. E vakaicavacava na ka na nomu yabaki ni bula ni cakacaka. Ni gauna o kila tiko e dua na trade, me vaka beka na matai, se na droini, e sega ni vakacavacava. E lai cava na nomu cakava na cakacaka. Ni o sa kacivi kei iko na Turaga na Kalou. O na gauna o sa cegu mai kina, sa oti na yabaki 55, iko na tiko i vale, o na tomana tiko ga na ka iko cakava tiko. Me sega ni mai cava tu, me vaka na cakacaka sara tu na gauna nikua. Koya na noqu ivakasala tale ga vei ira na itubutubu ya. Da kakua ni da tarova na ka era vinakata na ira na luveda. Keda na noda itavi ga o keda. Da noda ivakasala ga o keda, me da vakasalataki ira. Sa lai vuli qo na luvequ, kerei iko mo vuli vakaukauwa, saga sara mo rawata na nomu vuli me rawa ni o tamata yaco ena gauna mai muri, e? E a beka ni veika au rawa ni cavuta tiko vei ira na itubutubu era vakarorogo tiko mai ena yakavi nikua. Isa, vinaka, vinaka vakalevu Lavo, rogorogo nako na nomu ivakasala. O keirau vakasamataka sara tiko na veitalanoa sa macaka oti vei Eremasi, dua na turaga ni Rewa, e? Keitou sa mai veitalanoa, o koya draftsman, e? E dau droinitaka na ka ni vale. E dau biu tale tiko ga na nona itukutuku ena veivoli vakau iTaukei. Sa mai vakamacala vei lakolako vata sara ga na tuvaki ni nomudrau rai, e rogorogo nako na nomudrau ivakasala. Kena ikarua, e dua na cauravou ni Rewa Sau. Tako tiko Apisai Moce. A mai vosa tale ga o koya, tukuna mai nona mai vakamacala o Apisai, na nona maka ni veitarogi, e vo ga e 216 na nona maka, maka lada sara. Soli vua na scholarship, e vei lakolako vata sara ga na nomudrau, nomu italanoa. Vadabe tu mai na vanua ni interview, ra dabe vata tu kei koya na 300 vakacaca na nodra maka. Io, 216, varuku tale tu na e loma. E? Koya na noqu maka lada nai, o rai vakadua ni vakaleleti koya. Vadabe tu vata kei koya na vakamatanivola, vei koya vakaitutu lelevu. Isa. Da qai raica ni tiko vei keda na rai vakalou, na rai ni noda dau vakaliuca na Kalou, na Kalou na qai veilaveti ga na nona gauna, e? Se vakacava, Lavo? E dina sara, e dina. Io. Ka dina taucoko na ivakamacala drau. Ia, dua tale na ka au na kote meu tarogi koya tale ni qai mai vakacavari ni daru veitalanoa. Au kila ni sa tiko tale beka ga na nomudou vakanananu me baleta na exhibition, e? Se na kena dau vakaraitaki nomudou cakacaka ni liga. Au kila ni tiko tale ga na nomu vakanananu me vaka na 2024, ena qai caka tiko i Hawaii na Festival of Pacific Arts. Ia, au kila ni o Anereso Mumu, e valu vei o Irami Buli, e, William Bakalevu, e valu vei kora na dau droini e Viti, sa ra dau bau na veivanua oqo me ra vakaraitaki cakacaka ni liga. E tiko na nomudou nanuma na AMPS, me dua na gauna mo dou na bau e valagi mo dou vakaraitaki cakacaka ni liga, kei na nomudou tatadra mo dou na bau mai Hawaii ena 2024. Vinaka. Na neitou tuvatuva sara tu ga na isoqosoqo na AMPS me keitou bau a toka yani vanua tani, na kena me vakaraitaki na cakacaka ni liga keitou cakava tiko. Na kena takosovi vuravura tiko na mate COVID-19. Vaka me tarova na veika taucoko. Keitou sa tuvatuva tiko kina, me vaka dau caka tiko na veivula o Okotova, me vaka na Fiji Day. Na veika taucoko ya keitou sa tuvatuva tiko kina. Me vaka ni vakaraitaka tiko na 2024, na kena lai caka tiko yani Hawaii. Ia, na vanua sara ga keitou sa rai tiko kina, keitou sa vakanananu tiko kina na isoqosoqo me keitou na bau basika tale ga yani kina. Na kena sagai me na vakaraitaki na neitou talent kei na ivoli rawa ni keitou cakava, e kau yani me na lai vakaraitaki tale ga yani sa na qori. Me ra kila tale ga o ira ni o kedatou tale ga na iTaukei, e nodatou veitaivi oka tale ga na droini kei na veika edatou kilai tani kina o kedatou, e. Na ituvatuva sa tiko vei keitou na AMPS, me keitou na se wale ga e Hawaii, ena veivanua tale, na veiyasai e vuravura, mai Australia, New Zealand, lako sara yani Amerika. Na vanua e caka kina na e dua na soqo me vaka ni vakaraitaka tiko me vaka na Polynesian Art, se na Fiji Day. Na vanua era dau soqoni kina o ira na noda, e? Era dau vakabauta ni ra na volia, era na taleitaka ni lako yani eso vei keda na ra tu yani Viti, era kauta yani na nodra ivoli, me ra lai volitaka, me ra ni rawa kina eso na ilavo, me mai bula tale kina na vale i Viti. Ya na tuvatuva sa tiko vei keitou, me keitou na yacova yani na tavata ya na neitou cakacaka. Totoka, totoka vakaoti. Au marautaka kevaka e dua na ka, na kwate so na veivuke, me bau ya vaqo ena yasana qo e keitou sa tu vakarau tu. Me keitou na soli veivuke ya vei kemudou na soqosoqo na AMPS. So tale na veitaratara e yasayasa Amerika, mai Europe, mai Igiladi, kena levu tale ga na galleries era tu, e. I Hawaii mada ga, dua na ka au mai raica tiko vaqo i Lavo na droini vata kei na boroboro, e. E sa bau, e dua na ka na nodra, cava beka mo kua. E na talent qo era taura sara vakabibi vaqo. Kora mada ga na, io, kora mada ga na taukei ni vanua, e, ratou mada ga na Hawaii. Era warai ni ra taura vakamamada na sivisivi, ni ra vameke, te me ra vahula, e rairai nako. Ni ratou vakesekesa, e rairai nako. Me ratou va, cava na ra cakava. E vaka na ka o koya tiko, na maqosa, e? Sa tiko sara ga na kena ivakatagedegede e cake. Sa rauta me ra bau tiko mai o ratou mai Hollywood. E, na yaloyalo e caka na vaqo ena veilaga ni veimacawa. Ko ratou bau mai Maui, ko ratou bau mai Kauai, ko ratou bau mai Oahu, ko ra bau mai vaqo, era bau mai na ulunivanua levu e Mauna Kea, e. Da qai raica ia na, ni ra sa ra sarava tiko mai vei keda na Pasifika, na taledi e tiko vei keda, e. Qai vei qo vei kemudou na soqosoqo na AMPS, ni dou sa mai cakacaka vata na turaga lewe vaqo, au kila, ena uasivia sara na ivakatagedegede ni veika e dou tuvana tiko, e dou na semata tale ga vei kora na wekada na Viti era sa tu na veiyasai vuravura. Io. Vinaka, vinaka. Io, e na neitou tuvatuva tiko baleta ni gauna sa na keitou kilai kina. Koya ko keitou lelevu ya sa rawa ni totolo ga na neitou cakava na cakacaka, e? Ni keitou sa buturaka ga e vica vata na pisi lelevu, Veronica, me 100 vaya, era ni vica ga na siga keitou cakava, ni keitou lelevu tiko, e. E rawarawa na neitou cakacaka vata, ni keitou sa dau, levu na gauna keitou dau lai sota yani Nadi, dau biubiu yani Navua mo lako sobu yani Nadi, keitou dau lai rawa ni matau dua, keitou lai cakacaka vata. Keitou sa lako vata. E vaka toka ya na neitou dau veitaratara. E sega ni lako yani, keitou sa dau veitaratara toka ena talevoni na veitalanoa. Sa totoka sara ga, au kila e kauta lesu tale mai vei au na laqona ena solesolevaki. Solesolevaki vei keda na iTaukei, e. Ni da buturaka e vica na le tolu, tele va, e. Me da cakava e dua na inaki nako, ena rawa. Dou rawa ni vakila sara ga vei na nomudou isoqosoqo. Io, kevaka ni raica tiko eso na itaba au a biuta tiko yani, e vaka au droini tiko ena dua na loma ni hall. Ya na gauna caka kina na exhibition na yabaki sa oti, na December, keitou lai vakaicili tiko keitou na le va qo ena hall ni lotu Wesele mai Flagstaff, dua na valenilotu e tiko i kea. Keitou qai lai vakaicili tiko ena rumu na nodratou hall i ra. Keitou lako yani, keitou raica ni boro vakavinaka tu. Keitou sa mani nanuma me keitou cakava tu eso na cakacaka ni liga ena loma ni hall ya. Lako tu kina so na tiki ni Volatabu, vaka ga ni hall ni valenilotu, keitou mani vakatoka toka kina eso na tiki ni Volatabu. Ka lako tu kina so na droini, me vaka ni na raica tiko so na senikau, na drau ni yalu, na bua, kei na veika taucoko. Ya keitou sa cakacaka vata tiko kina ya. Mai na neitou a tiko mai Suva na gauna ni exhibition. Isa. O, sa totoka sara ga, sa rawa sara ga ni nomudou cau, se na nomudou ka ni vakanakonako, e, vei iratou na valenilotu ni ratou solia na nodratou rumu mo dou mai vakaicilia, e? Qori, o a lai cakava, sega ni tu na vakanananu me na lai caka sara. Na gauna ratou qai lako yani kina era na marama me ra lai sasamaki, sa ra kida na leqa sa raica tu ni sa ukutaki tale tu na nodratou vale ni na hall, e? Sa ra marau, sa lako sara na veitaba, sa dua na ka na nodra marau tiko. Isa, o, totoka, totoka vakaoti. Ia, i Lavo, kevaka e so ra na kote me ra veitaratara vei Koko, na gaunisala cava me ra veitaratara vei Koko, ena vuku ni kevaka ra na kote mo vakacakava eso na cakacaka vei Koko? Io, e rawa na niu na sole rawa tiko na noqu naba ni talevoni. Mo na biuta tiko na noqu naba ni talevoni, rawa ni ra qai qiriti au mai. Donu. Me rawa ni ra vinakata me so na cakacaka me vakacaka. Rawa ni biuta na noqu naba ni talevoni. Io, noqu naba ni talevoni na 960 5476. Sa donu. E, nomu naba e 960 5476, e? Io. O, e donu. Io, kevaka na qai tukuni tale ga vei Koko, kevaka ra via raica me ra veitaratara vei Koko, rawa ni ra qai. Rua tiko e dua tale na 756. Io. Donu. 756. 9082. 9082. O, e donu. 960 5476. 756 9082. Io. O, e donu vinaka. Ke balebale so ra via na kote me ra qai raici Koko tale ga, rawa ni ra bau na ivolamata, me ra bau na veivoli vakawa iTaukei, e? Io, io. O, io, okay. Vata kei na veivoli vakawa iTaukei, tiko tale na yacamuna, o Avarosa Dromalu? Io. Yacamuna? Okay. Na veivoli na kawa iTaukei, au biuta tiko na yacaqu na Bosta Tukana. Okay. O, e Bosta Tukana. Sa dina. Yaca sara na mai yata qoi. Na yaca mai Hollywood, na yaca mai Hollywood. Sa. Keirau sa vakarobo Hollywood o keirau. Sa toka o Bosta Tukana, sa qai toka o Carlos Baxter. E, drau sa boto rua e Hollywood. E, sa donu, sa donu. Sa manako, manako. Isa, vakanakonako sara tiko na nomu vaboroboro tu vei na koronivuli Wainiyavu Primary School, e? Rairai nako na nomu vadroini toka ia maqosa, lelevu ra dua na ka na nodra vakanakonako tiko mai. Vei kora na veiwekani mai Australia, mai Amerika, dua na ka na nodra taleitaki na maqosa ni ligamu. Rogorogo nako tale na nomu veivakauqeti vei kora na gonevuli. Au kila e valu vei kora na gone mai Navua, e Nakavu, Sabata, e Nukusere, Namuamua, vata kei tale ga na yasana o Namosi. Era vakarogo tiko mai ena galo nikua. Vakanakonako sara tiko vakalevu na nomu taledi o mai wasa. Ia, na warai ni lumuleca tiko ia o ratou na veiwekani mai Navosa. E? Mai Drobuta, vei kora kece na weka mai Drobuta, au kila e valu era na vakarogo tiko mai na galo nikua. Vakabula sara tiko ya, vakanakonako ni dua vei kora na gone mai Drobuta, sa mai vakarogorogo i Drobuta, na yasana o Navosa kei Nadroga, vaka tale ga ia vei iratou kece na nomu vasu, e Nukusere, kei na vanua vasusu tale ga ia mai Namuamua, e nodra vakarorogo tiko mai vakabua nikua, ra vakanakonako tiko mai na nodra marau, vakauasivi na veivakauqeti ni nomu sasaga mai na nomu tubu cake mai me yacova mai na galo nikua. Dua tale na koa, na koa tiko o sa, ni bera ni mai cava ni daru veilaqaki nikua i Lavo? Io, vinaka, au bera ni mai cava nodatou veitalanoa, au vakanakonakotaka vakalevu na veikilai sa mai tekivu. Au, me vaka au sa ma cavuta rawa tu mai liu, au warai sara niu namaki ko yau ni na mai, tou na mai veitalanoa tu me veirai tu vaka qo ena monalivaliva me ra raica tu mai o kora tu mai valagi. Au warai sara niu tadra, au vakanakonakotaka na yalo nako e tiko vei kemudrau na veiwatini, na nomudrau sole na e dua na nomudrau gauna me rawa ni tou veitalanoa rawa ia vakagalo nikua. Au kila ni e warai vei au na koa meu na dolea na nomudrau veivuke. E qo e dua na gaunisala ni nodra kilai au mai ia, e levu ra warai ni kilai au tu, ra na kwata beka me caka na ukutaki na nodra vale, na vale ni soqo, na vale ni lotu, se na nodra cava na era na kwata. Era ni dua na gaunisala qo e sa mara ra raici au tu mai ia, me rawa ni ra veitaratara mai, e? Au bera ga niu na cava tiko na nodatou veitalanoa, me vaka au a cavuta tiko mai liu. Ma au kila sa ma au a vuke tiko Viti taucoko, ma bau talai e vola Tonianu na vei signboard taucoko dau cakava vei au me na signboard ni valenilotu, lotu cava na lotu Qiriqiri, na lotu Wesele, Katolika, matalotu cava na eda kila ni da tiki ni yago i Karisito. Au dau cakava tiko na kena signboard, e warai ni dau tarai e dau ni lako. Au dau cakava sara na yau baleta qo e dua na taledi e soli vei au na Kalou. E dua na gaunisala au kila yau, au na vakalesuya kaya vua na nona vakanakonako baleta ni o koya na e vu ni koya taucoko, e? E vaka beka e warai niu kilai koya, e warai tu ni soli tu o koya vei au na taledi e tu vei au. Kena au dau cakava tiko ya. Au dau sureti mai meu bau e valu na veiyasai Viti meu vakacakava na noda signboard. Ia au bau sara tu na, au bau na vakacakacaka na, au vola na signboard, au lesu tale mai vale. Au dau ni lavo, au dau taraia na veikoya niu dau cakava na koya ni lotu. Ena au vakanakonako vakalevu. Vinaka vakalevu sara na yalo naka vei kemudrau tamai Rokobati, o tinai Rokobati. Vakatara na vei kora na vakarasarasara tiko mai, kora vakarorogo tiko mai ena yasana e 14 ni noda vanua o Viti. Vei kemuni tale ga na sa tu mai vanua tani, na lako vakavuli, vakacakacaka, qito beka. Au via noqu cau toka yani, na veika taucoko da dau cakava, me dau vakaliuci tiko ga na Kalou, e? Baleta o koya e duadua ga e vu ni noda tiko vinaka. Tukuna vaqo na qase o Tevita, ena Same tukuna o Tevita, au a davo ena vakacegu niu sa qai kila sa i kemuni Jiova na vu ni noqu tiko vinaka. E baleta na nomu mai rawa ka tu nikua, e sega ni veika iko kila, e sega ni veika e tu vei iko, e vakavuna duadua ga na Kalou ena yakavi vinaka nikua. Ia, koya au vakavinavinaka tu, vinaka vakalevu vei kemudrau na veiwatini, na yalo vinaka. ena gauna vinaka nikua. Sa vinaka, vinaka, vakanakonako sara tiko ya, vakalevu Lavo, na nomu solia mai na nomu gauna vei iratou nomu veitinani, vei iratou na vuvale, nodratou solia na veivakadonui mo bau mokoko, me daru mai dabe vata nikua, me daru mai tomana na veilagoyaki rogorogo nako. Ra vakanakonako sara, dua sara na turaga, loloma saka tiko ga vei koko qoi. O Talatala Siti mai Serene. Isa, vinaka talatala. Tala, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Vinaka, vinaka vakalevu. Vakalougatataki kemuni na turaga na nomuni cakacaka. Na veiqaravi na nodra vakalesui na yalo mai sa na qori mera kila na Kalou ena yakavi vinaka nikua. Isa, vinaka, vinaka vakalevu, Lavo, vakanakonako sara vei koko, keirau veivosoti tale tiko na vei kora na vakarogo tiko mai, ni sa mai veisau na noqu lagoa, mo sa lagoa vaka na bukebuke. Au sa matauri tale na nomu yasa na nomu vasu, me daru sa lagoa na lagoa mai Colo. Io, vaka vei au, e donu na me daru lagoa na vaka na bukebuke. Madonu, madonu na Lavo. Kwaca na vatu. Isa, kwaca na vatu, kwaca na vatu Lavo. Isa, vinaka vakalevu sara, vakanakonako sara vakalevu vei koko, loloma sara vakalevu vei iratou na veitinani e vale. Dua tale na gauna mai muri, sa na toso kaba nomudou soqosoqo na AMS. Mo qai veitaratara tale mai, qai mai dua tale na nodaru siga ni veitalanoa se veilagoyaki. Era na qai sema tale vei kora na vakarogo tiko mai na veiyasai vuravura ena vuku ni kena vakarabelevutaki na nomudou sasaga. Me dou kalougata tiko na vuvale. Vinaka, vinaka. Kalougata tiko. Ia, dou moce toka ra vakalekaleka. Vinaka vakalevu. Ia, dou moce toka ra, moce mada. Vinaka. Vinaka. Isa.